Nah, baiklah, ini mau kita tes ini. Ini persis Sumitomo ini kalau saya lihat ini. Sumitomo juga begini. Nah, ini menurut infonya bagaimana, Pak? Dia low power. Low power ketika bagaimana? Ketika sudah kerja 10 menit 10 menit langsung sudah mulai berubah. loyo ya? Nah, selain itu ada gejala-gejala lain seperti suara atau apa yang Suara meraung. meraung di mananya, Pak? Bagian pompa. Oh, bagian pompa ya. Ya, baiklah pemirsa, ini kita duga sudah mengalami noise di main pumpnya. Jadi untuk lebih jelasnya kita lihat dulu dia kerja selama beberapa menit. Nanti kita bisa simpulkan bahwa apakah betul-betul main pumpnya yang bermasalah atau ada faktor lain. Oke Pak, silahkan bekerja Pak. Persis Sumitomo ini, monitornya juga.
itu supaya kedengaran suaranya lebih jelas. Saya mau dengar rekaman suaranya ini. Oke? Sudah mulai loyo ya? Baru 9 menit. Tadi di menit ke berapa itu? Ke 5 mungkin, Pak. Iya, di menit ke-5 sudah mulai bunyi. Ini biar trek langsung loyo. Iya. Oh, sudah loyo sekali nih. Kita parkir di mana bagusnya, Pak? Kalau saja. Oke, parkir saja, Pak. Iya, mau bahaya ini kalau dipaksa. Iya. Saya ke sana dulu. Ya. Oke, turun. Apa? Apa? Turun. Sudah loyo itu? Itu sudah loyo. Sudah loyo dia. Makanya kita suruh untuk turun saja. Jangan paksa. Parkir. Iya. Baru menit ke berapanya? Hah? Nanti sambil kita perlihatkan juga yang punya Ibu. Si Ibu Ece supaya lihat. Nah itu sudah pol itu diinjak ya. Sudah pol itu. Nah, loyo sekali. Tidak bisa steering. Coba steering. Oh, masih bisa. Bau. Berbau karena panas olinya. Jebol kalau jebol ini. Iya. Nah, berarti nyaman dibawa. Tuh, ini bagus. Iya. Sekali. Saja. Bau jadi dipaksa. Oke. Sip. Ganti saja yang Bongkar. Bongkar. Tapi kunci L-nya kita kan belum bawa. Mau ke Luk ini. Mau ke Luwuk. Jadi Bongkar dulu, harus langsung ambil. dibelanjakan habis bongkar. Sebenarnya biar belum dibongkar itu kita sudah tahu maksudnya ini yang dibelikan begitu. Lebih bagus bongkar dulu ya. Supaya ditahu jangan pakai. Bongkar Ada dulu barang masih bisa atau dipakai. Kapan rencana mau bongkar? Sore biar nggak panas sebentar sore. sebenarnya itu bagus juga kalau barang duluan datang, begitu bongkar langsung pasang. Bisa juga atau bongkar dulu juga. Bongkar saja. Tapi kalau mau bagus belikan juga oli 1 drum karena kayaknya itu oli sudah tua ya. Sudah bau begitu. Iya. Saya ganti nanti. Oh, diganti oli ya. Sudah panas begitu meraung. Itu kemarin Pak Komang bilang, lain ini alat Dia lihat Bi, saya bilang apa saya tahu. Saya nggak tahu apa-apa. Iya. Mungkin Dia sehingga kemarin itu alat dia bilang Odi rasa-rasa dia kasih tahu. Dia bilang jangan paksa, saya bilang iya. Dia bilang saya mau ke toilet ini cari Nunu. Aduh. Ganti saja. Kalau memang anu mau cepat situ, bawa saya Kobelco kemari. Iya, Kobelco di Kasih goreng sweet ke sini. Tidak itu pekerjaan diburu-buru. Iya, Kobelco di sini. Bagus jadinya kan. Pakai saya dulu, cek gampang dulu. Supaya cepat juga pekerjaan. Saya kira cuma jalan dari ujung sana. Saya kira cuma di depan PAU itu. Panjang sekali ya. Sama. Ya oke, nanti kita bongkar.